الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. المكرمون والمحترمون، yang tiang muliakan, para ayahanda, para asatidz, para sepuh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda. Bil khusus yang sama kita hormati dan taati Bapak Kepala Lingkungan, Bapak Pengulu, Ketua Takmir bersama seluruh pengurus Masjid Riyadhus Shalihin. Inaq amaq tiang segenap kaum muslimin muslimat, jamaah Majlis Taklim Riyadhus Shalihin yang tiang muliakan, rahimakumullah jami'an. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Rabbul Izzah yang masih berkenan memberikan kita semua tambahan umur, kesehatan dan keafiatan. Wabil khusus, nikmat tambahan umur, sehat walafiat ini di sore hari dan di tempat yang mulia ini dapat kita sama manfaatkan, isi bersama, yaitu dengan melaksanakan ibadah yang sangat mulia, ibadah yang telah diwajibkan kepada kita mulai dari sejak lahir sampai masuk liang lahat nantinya, yakni ibadah thalabul ilmi. Thalabul ilmi merupakan perkara yang sangat penting di dalam kehidupan kita. Karena dengan kita bisa hadir di majelis ilmu, di samping untuk mendapatkan tambahan ilmu, juga bisa bersilaturahim, dan juga niki untuk meraih fadilah kemuliaan yang sangat luar biasa. Di mana oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan kepada sahabat beliau yang bernama Abu Dzar Al-Ghifari. Apa sabda Rasulullah sallam? Ya, sabda Rasulullah sallam, "يا أبا ذر، لأن تغدو فتعلم بابا من العلم عمل به أو لم يعمل به خير لك من أن تصلي 1000 ركعة." Wahai Abu Dzar, sungguh benar-benar engkau mendatangi satu majlis ilmu untuk mempelajari suatu bab tentang ilmu, apakah itu ada ilmu itu nanti bisa diamalkan atau belum diamalkan, maka apa, خير لك من أن تصلي 1000 ركعة. Itu lebih baik bagi dirimu, ya, dibandingkan dengan melakukan salat 1000 rakaat. Jadi di saat kita hadir di majelis ilmu seperti sore mangkin niki, ya, bila tiang pelungguh sami bandingkan dengan kita melakukan salat sunat 1000 rakaat, dan juga pasti sudah, kalau antara asar sampai maghrib, andai kata kita dibolehkan melakukan salat sunat, mampu ndak 1000 rakaat, Bu? Dendeqne, ya, lekan maghrib, lekan asar sampai maghrib, seminggu pun niki, ini sang ndeqman mencapai salat sunnah tiang pelungguh sami 1000 rakaat, 1000 rakaat. Araq 1000 rakaat mupelungguh dalam seminggu mi? Ndeq naraq. Ya. Amun 2 minggu, sebulan, mencapai ndeq 1000 rakaat? Ndeqman masih niki. Nah, laguq Allahu Akbar mangkin, ya, teberiuk saling ingat mengingatkan tentang satu masalah mangkin niki. Bayangkan niki, tebeng ite kemuliaan lebih afdol, lebih mulia, lebih belian dekan melakukan sholat sunat 1000 rakaat. Dua rakaat doang ngumbie beli pahala niki nama tiang, apalagi sampai ribuan rakaat niki. Nah, inilah ya yang tiang perlu sami syukuri bahwa Allah Subhanahu wa Taala sore mangkin niki berikan kita hidayah, berikan kita taufik untuk mau memanfaatkan waktu niki guna kita sama-sama menambah khazanah keilmuan tiang pelungguh. Salawat dan salam semoga selalu disampaikan ke junjungan alam Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabat beliau. Semoga kelak kita semua mendapatkan syafaat beliau di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Al-mukarramun wal muhtaramun, para ayahanda, para sepuh masyarakat, tokoh agama, inaq amaq tiang, segenap kaum muslimin muslimah rahimakumullah. Leq pertemuan sebelumne sampun tiang pelungguh sami bahas tentang, ya, tata cara tiang pelungguh bertoharoh, ya. Baik niki toharoh lekan hadas kodeq, toharoh lekan hadas beleq, maupun niki toharoh lekan najis. Apakah niki najis, najis, ya, mukhaffafah, najis, ya, mutawassithah, apakah mutawassithah ainiyah atau hukmiyah, atau juga termasuk najis, ya, mughallazah, ya. Maka tentunya setelah tiang pelungguh niki, ya, mengetahui tata cara bertoharoh, baru yang kedua di dalam ilmu fikih yang harus kita ketahui tentang masalah ibadah niki. Jeraq te bertoharoh baru ibadah. Karena ibadah, ya, maraq misal solat, ndeq neman, ya, ning sah solat tiang pelungguh, ngumbe-ngumbe bagus solat tiang pelungguh, ngumbe-ngumbe belo bacaan ayat siq tiang pelungguh sami baca, tapi kalau toharoh kita ndak sempurna, maka ibadah solat kita pun menjadi tidak sempurna niki. Nah, mangkin adalah kita akan sama bahas tentang ibadah solat niki. Nah, solat, napi arti solat juluq niki, nggih? Napi arti solat, Umi? Wikan pelungguh ape arti solat nu? Wah, solat nih. Wah, solat. Ape solat? Solat, wah, nih. Napi solat, Umi? Nah, solat niki bedoe due makne. Pertame, araq teparan secare logoh sin teparan. Ya, ape makne solat amun menurut bahase? Bimakna ad-du'a. Te berdoa, te memohon niki, ya. Andai kata tiang pelungguh sami minta, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Gitu. Nu juga ite solat aranne. Laguq solat secare bahasa aranne. Secare logoh niki. Nah, sedangkan amun solat menurut istilah, ya, nah, menurut syariat leq agame tiang pelungguh, napi niki siq teparan solat? Solat niki adalah aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa muhtatamatun bit taslim bi syara'ita makhsusatin niki. Yaitu beberapa ucapan dan perbuatan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam, di mana ucapan-ucapan, perbuatan-perbuatan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam niki menurut, ya, sesuai dengan syarat-syarat saq wah tetentuang. Nah, jadi napi makne, ya, napi niki tujuan atau manfaat faedah te mengetahui arti solat niki? Soalne mohon maaf, Araq mangkin niki nama tiang, ya. Dengan solat nu ngumbe niki, ya, sekedar ni inget. Ya, uya solat sine teparaq parane niki. Araq teparan solat iling niki nah, ya. Wah mesolat, wah piran beruqne. Padahal ndeq nuah niki nah, niki. Ya, sekedar iling sine paran, ya. Ya. Ko apa makat ne kadu nike? Nuh, piaq ne jadi dalil misalne lekan Al-Quran. Aqimis sholata li zikri. Dirikanlah solat, ya, untuk engkau ingat kepadaku. Jadi piaqne kesimpulan mesaq, amun tuah, ya, inget tiba Allah berarti tuah solat niki nine. Tengumbe malik solat niki. Nah, ni menurut maraq si beruq paham, paham dengan saq sesat niki termasuk paham dolalah niki nama tiang. Nah, jadi kembali siaran solat numbi beruq. Ada banyak ucapan, kaul-kaul itu nu niki. Apakah kaul niki adalah si hukumne rukun bareq niki? Araq si juga kaul niki si hukumne sunat ab'ad, araq leq sunat hay'at niki. Nah, ngono juaq af'al. Ada beberapa macam perbuatan, pegawian tiang pelungguh sami si gawene si awak, si rage tiang pelungguh niki. Ya, ngono juaq araq saq status hukumne rukun, araq leq tono saq sunnah niki. Ya. Nah, ya selapuq ucapan-ucapan qauliyah dan fi'liyah niki taawali si takbir dan diakhiri dengan salam. Berarti amun ndeq naraq bacaan, amun ndeq naraq gerakan, ya, maka itu belum teparan solat secara syariat Islam. Ya, antuah maraq saq baruq, lueq ucapan, lueq leq tono perbuatan araq qauliyah, araq fi'liyah. Laguq ndeqne taawali isiq takbir, ndeqne taakhiri isiq salam, ndeq juga man teparan solat. Niki. Ya. Nah, ini adeq tiang sami harus hati-hati, ya. Lemaq araq mungkin niki sopoq pengajian, majelis taklim niki. Awalnya memang niki cara menyebarkan maraq beruq niki, ya. Ya, biasa pembahasan laguq suwe-suwe, suwe-suwe niki demen tuah kecantol ie, nah, ie ampun tamaq paham-pahamne si baru niki. Ni paham JIL, ya, Jamaah Islam Liberal aranne niki. Nah, ini sudah mulai beredar leq daerah tiang pelungguh. Maka nu perlu tehati-hati niki. Ni. Araq malik si kedua, ya, apa niki nine? Ya wah namatan solat niki nine. Ya. Namatan solat. Nah, nu memang tamat niki dua, araq tamat secara bahasa, kance araq memang, ya, si tulen tamat maraq bahasane niki ini. Ya. Mbe sino niki sebenarnya padahal si maksud tamat nu sebenarnya mbe? Demen nu assalamualaikum warahmatullah tibaq kanan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tibaq kiri niki. Nu kan tamat niki ini. Laguq baris harus ulang malik. Laguq ye niki tamat jadi sekali niki. Ndeqne solat-solat malik niki. Padahal Nabi ente, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki solat niki ndeq nuah tinggalan sampai akhir hayatne niki. Lah ye ke ndeq jadi nabi niki. Wah namatan solat niki. Kenapa? Karena wah ya pastiangne diri jadi ahli sorga niki. Nah, ini nah paham-paham semacam niki perlu teberhati-hati niki. Nah, lalu leq dalam solat niki ada banyak hal yang harus tiang pelungguh sami ketahui niki, Bapak Ibu. Harus tetau mbe si jari rukunne. Mbe niki si jari sunat hayatne, mbe sunat ab'adne, mbe lekan syarat wajibne, syarat sahne. Ya, termasuk mbe si makruh di dalam solat. Mbe niki hal-hal yang haram juga si gawe te leq waktu ente saq solat. Nah, tentune tanpa te mengetahui hal tersebut, bareh kadang rukun paran te sunnah, sunnah paran te ye rukun. Ya. Maraq niki tejelasan leq dalam sopoq kitab, ya, Minhajus Sawi, araq sopoq dengan wudu niki nah. Ya. Selama pire 60 taun ne wudu. Laguq ndeq nuah sapu otakne, Parane nyapu otak niki hukumne sunnah niki. Nah, terus niki saatne ya tebadaq niki ya maraq bau niki langsung tesuruh ulang solatne si selame 60 taun nu niki. Karena apa? Itu karena ibadah dengan tanpa ilmu. Nah, ngeno juaq lebih-lebih leq solat tiang pelungguh niki, bila tiang pelungguh tidak mengetahui mbe rukun, mbe sunnah, bareh si rukun no paran te sunnah niki, sunnah no paran te rukun, maka bareh niki ndeqne sah solat tiang pelungguh niki. Maka ia harus teketahui niki. Nah, mangkin temuli lekan intine juluq niki namaq tiang. Itu rukun. Ha. Ape juluq aran rukun juluq niki nah? Ape malik aran rukun malik nah? Ha? Napi aran rukun? Rukun solat, pire leq rukun solat? Araq mengatakan 13, 14. Niki, ini ya, rukun solat. Apa arti rukun nu? Si aran rukun niki adalah secara lughah janibus syai'il aqwa. Sisi sesuatu yang sangat kuat. Ye aran rukun. Ya. Maraq niki, masjid ni bedoe rukun niki namaq tiang. Mbe jadi rukun masjid, araq teken niki. Ya, araq tembokne, araq atepne, araq dasarne. Ye niki jadi rukun masjid. Mangkin amun ndeq naraq rukun niki, tekenne ndeq naraq, dakaq jaq naraq atepne niki nah. Burung ne jadi bangunan masjid, atep doang wah araq. Jadi niki pun leq dalam solat, amun ne niki rukun niki ndeq naraq, maka solat ndeq ne sah niki. Ndeq teman teparan melakukan ibadah solat, amun rukunne ndeq tegawe niki namaq tiang. Nah, andai kata tegawe pun rukunne niki, laguq tidak memenuhi syarat, maka juga tidak sempurna ini. Bahkan ini ndeq ne sah. Pade maraq niki namaq tiang, apa jadi rukun masjid? Oh, rukun masjid niki adalah rukun bangunan, bukan rukun masjid. Laguq rukun bangunan masjid adalah araq tiang. Nah, tiang niki araq syaratne. Oh, syaratne tiang niki karena masjid tiang pelungguh sami niki kadu, ya, sotoh, bercor niki, maka syaratne harus ne kadu besi niki. Ya, besi pire? Besi 16, besi 20, kadune niki si beleqan. Nah, no pun bedoe standar, syarat niki besine. Ndeqman malik campuran loh-lohne pun harus araq syaratne. Sekian lawan sekian niki. Kah mungkin niki araq teken laguq ndeqne kadu besi. Atau araq besine laguq ndeqne memenuhi syarat niki. Ya. Jelap nambruk niki bangunan niki namaq tiang. Roboh ya niki. Apalagi niki mohon maaf misal maraq tiang pelungguh leq deriki, leq sedin rurung beleq niki jalan raya. Ya, mobil beleq-beleq dateng sekaline anu tronton niki wah inggur niki. Niki. Amun kurang maraq si beruq teken niki tidak memenuhi syarat. Nah, begitulah solat tiang pelungguh niki. Nah, lalu mbe si jari rukun solat niki? Nah, maraq beruq niki lueqne pire? Nah, ni si masyhur niki araq 13 niki namaq tiang. Nah, si 13 niki tebagi ye menjadi empat. Jadi pire? Jadi empat. Adeq tejelap apal ya, adeq teinget lah niki namaq tiang. Pertama araq teparan rukun qauli. Rukun apa? Rukun qauli. Napi arti qauli aneh? Napi arti qauli? Qauli niki artinya ucapan. Rukun si teguna, si tegawe isiq lisan tiang pelungguh. Ya, ye aran qaul. Jadi maknane amun ndeq teucapan ye, ndeqne sah niki. Mbe ye si jari rukun qauli niki? Tame leq si 13 niki lime si jari rukun qauli. Pertame, ya, takbiratul ihram. Mbe takbiratul ihram? Itu lafaz Allahu Akbar. Ya niki rukun qauli si pertame niki. Apa aranne? Takbiratul ihram niki nah. Si kedue adalah membaca Fatihah, Al-Fatihah. Ye niki sebagai rukun qauli. Al-Fatihah. Mulai lekan bismillahirrahmanirrahim ne sampai terakhir waladdallin amin. Waladdallin niki. Ye niki si terakhir. Ya, selapuqne niki harus terbaca. Ni pegawean lisan niki. Nah, terus si ketelu jadi rukun qauli napi? Napi naq kira-kira? Hah? Bro, takbiratul ihram. Yang kedua adalah qiraatul Fatihah, membaca Al-Fatihah. Napi si ketelu? At-tasyahhudul akhir. Tasyahud leq rekaat leq terakhir niki. Andai kata kita sholat asar baru berapa kali kita tasyahud, Bu? Pire kali tetasyahud baru? Dua, nggih. Nah, amun tasyahud pertama nu, ia termasuk sunat nike. Sunatne sunat ab'ad aranne. Amun sunat ab'ad niki andai kata telupa, wah beq tame ite tibaq perbuatan saq lain, maka ndeq tekanggo tulak. Misal, ya, waktu baru sholat asar misalnya niki. Selesai tesujud kedua, leq rekaat kedua mula ning duduk tasyahud, laguq ngelos ite ke rekaat ketiga. Wah nganjeng tunu tuq tiang pelungguh sami sadar, keh, ndeq teman tasyahud niki. Amun niki berembe niki? Dia harus ngelos, ndeq tekanggo tulak. Amun tetulak leq derike batal sholat tiang pelungguh. Kembeqne? Karena ie niki termasuk sunat niki. Sunat napi aranne? Sunat hay'at aranne. Nah, laguq amun Al-Fatihah, wah ruku tuq tiang pelungguh sami inget. Keh, ndeq kuman baca Fatihah, beruq niki ni. Demen selesai doa iftitah, ia langsung baca ayat. Ya. Karena akhir surat, akhir lekan doa iftitah tiang pelungguh sami biasa napi niki? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Parane diriqne waladdallin. Kok langsung ne membaca ayat niki, niki. Ya, misalnya qul ya ayyuhal kafirun niki. Sampai lakum dinukum waliyadin. Langsung ne ruku. Nah, pas ruku ne tunu tun inget. Keh, ndeq kuman baca Fatihah, beruq. Ya, ndeq naraq ngen waladdallin, wa ana minal muslimin. Yakin diri ndeqman baca Fatihah. Oh, ni harus ures. Tulak niki. Ni. Ndeq tapet tulak iktidal, laguq tulak untuk berdiri betul. Terus baca Fatihah, selesai Fatihah malik baca ayat niki. Nah, baru malik ruku. Ngono niki. Ndeq langsung ngelos. Ndaq lun, kan wah oneq ku ruku niki. Ruku te saq oneq niki ndeqman titung kembeqne, karena rukun ndeqman tegawe niki. Ya, selama ndeqman tegawe niki, ya, rukun sebelumne, maka rukun si nomor telu atau empat niki ndeqneman bau tegawe. Iyalah si teparan harus tartib. Nah, nu bedane niki ni. Jadi amun Fatihah niki rukun, ndeq tekanggo tinggalan. Amun tetinggalan niki ndeq sah solat tiang pelungguh. Harus tulakin amun waktune jarak tuq tinget niki sangat dekat. Nah, tu selaun malik harus niki terumbuq ya isi sujud sahwi juga. Nah, laguq amun tasyahud awal saq ngoneq, ya, begitu selesai sujud kedua, langsung tiang pelungguh sami niki bangun ke rakaat ketiga. Wah, nganjeng tau no tuq tinget diriq te ndeqman tahiyat awal. Wah, meno los ya niki. Ndeq tekanggo turun. Andai kata imam misalnya, tetegur isi makmum, "Subhanallah," niki ni, nah, ni. Nah, nu berembe niki? Tetep wah ndot niki, ndeq kanggo tokol. Ya, subhanallah, ni malik niki. Ya. Tetep masih ndot doang niki, ndeq kanggo terpengaruh niki. Amun tokol, batal solat niki. Nggih. Angka menung-menung ngumbe, ite si jari makmum juga dendeq bengel lalo niki. Iya. Ni paranne imam bengil, maka dia milih tokol ni sampai dua kali ni tegur niki ni. Ya. Nah, kenapa? Karena memang ndak boleh duduk niki. Angkaq maka niki umbi, ite sejari makmum maraq niki berembe. Wah, milu wah taek ngeno niki. Ya, tinggalan ngeno niki ini. Laun genti isiq sujud sahwi. Ya, apakah kanggo ndeq tetahiyat mesaq ngeniki legaang imam nu wah bejulu niki? Dende ne bau niki harus wajib itba yang pelungguh niki. Kecuali amun te berniat mufaraqah, jadi ndeq jadi masalah niki. Ini. Nah, jadi kembali ya, araq amun maraq niki mun ndeq te tao mbe rukun, mbe sunnah ni akibat maq beru. Seharusne maraq sebut ndeq tetulak, iye toq tetulak. Seharusne tunu toq te harus pe tetulakin, ndeq tetulak, masalah niki. Nah, kembali niki nggih. Jadi beru, si jadi rukun salat, rukun qauli mbe takbiratul ihram. Terus qiraatul Fatihah, membaca Fatihah. Terus membaca tasyahud akhir. Nah, si keempat, napi niki mi? Membaca selawat. Membaca selawat. Ye niki sebagai rukun qauli. Leq mbe selawat si mbe niki lagu? Leq tasyahud akhir. Ya, dengan at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Nah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, wah no tasyahud wah rukun qauline leq tasyahud akhir. Nah, tambah terus Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, ye niki rukun qauli. Nah, si keempat napi, si kelima? Salam, ucapan assalamualaikum warahmatullah. Nah, niki si lime niki, maraq aranne niki, teparan qauli. Jadi harus netucapan. Ndeq tekanggu niki takbiratul ihram niki tedoq. Hanya sekedar bejerimuk apa niki geruit bibir niki. Karena yang namanya qaul apa? Qaul itu adalah ya saut. Ya, lapas yang ada saut, yang araq niki suara. Paling ndeq suara huruf niki. Huruf takbirne niki. Allahu Akbar. Ndeq sampai Dene bau niki. Fatihah masih niki ni nemu ngindong baca Fatihah. Dene araq suara. Dene sah niki. Karena niki kembali ye rukun qauli. Tahiyat. Dene nemu masih. Dene bau. Harus. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibah. Harus naraq suara, paling ndeq suara niki tedenger isiq diri te mesaq. Nah, niki nggih. Jadi kembali nak matiang, dia teinget. Pire beru rukun qauli? Lime. Pertama napi? Takbiratul ihram. Terus yang kedua? Membaca Fatihah. Terus? Membaca tasyahud akhir. Terus membaca selawat leq tasyahud akhir. Kance si kelima adalah salam. Nah, lalu si kedua araq niki rukun fi'liyah aranne. Ya, fi'liyah, amun fi'liyah niki si tegawe si anggota badan tiang pelungguh niki. Ya. Mbe ye si masuk jari rukun fi'liyah niki leq si 13 niki enem tame sebagai rukun fi'liyah niki. Mbe ye si enem niki? Pertama, al-qiyam. Berdiri, berdiri betul niki nah. Ya? Bas tepraktekan tu de berdiri betul ina. Ha? Ya. Lalu niki si kedua ar-ruku. Rukune niki. No, kan si berdiri napi niki selapuq awak tiang sami lekan ujung jari ente niki juru apa ujung jari naen te sampai niki kepala niki selapuq berdiri tegak. Terus ruku ngono juaq nunduk otak ni ragan te ni. Jadi pegawean awak niki ye teparan fi'liyah niki. Nah, lalu niki si jari rukun fi'liyah napi i'tidal. No, sami Allahu liman hamidah. Amun ucapan sami Allah no ndeqne wajib. Ye sunah no, laguq gerakan te niki pindah lekan ruku tiba berdiri niki. Ye teparan i'tidal. Berdiri maraq waktu ente sindeq teman ruku. Kembali tegak lurus. Nu adalah rukun niki. Nah, terus selanjutnya napi? Sujud. Sujud. Ya, sujud pertama, kedua niki adalah termasuk rukun fi'liyah aranne. Nah, si kelima adalah al-julus baina sajadatain. Duduk antara dua sujud. Tokol ya, antara dua sujud nu juga rukun fi'li. Amun Rabbighfirli bacaan te nu sunat ya niki. Laguq nu keadaan te si berdiri, apa ya, mohon maaf, duduk, keadaan kita yang duduk antara dua sujud niki, ya niki rukun. Amun tetinggalan ndeqne sah. Andai kata araq sedengan, begitu selesai sujud pertama, ye ngelos langsung tiba nganjeng. Wah, benganjeng tu nu teninget ndeq man tokol, bro niki harus tulak. Niki. Ya, kenapa? Karena ndeq neman tokol antara dua sujud niki. Karena ni rukun ndeq nebu tetinggalan niki. Nah, lalu ya yang terakhir si jari rukun fi'liyah niki napi? Ya al-qu'ud ya fit tasyahudil akhir. Duduk te leq waktu te si tasyahud akhir. Pire jari bro nah? Enem nggih. Coba, mbe si enem bro, rukun fi'liyah? Berdiri betul. Ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, dan duduk tasyahud akhir. Ha, ngone si jari rukun qauli lime. Terus fi'li enem. Lime tambah enem pire? 11. Karing pire jari niki nah? Karing due, ampun 13. Ape aranne? Nah, si ketelu araq teparan rukun qalbi. Nah, ne jaq si tegawe si ate. Pegawean ate niki nah. Ape leq tunu? Niat. Niat. Angkaq mun tiang pelungguh sami tidak berniat, atau ye berniat laguq ye ucapan. Usolli fardhas subhi, usolli fardhal maghribi. Ne ndeq neman berniat. Ya. Jadi andai kata ne kosong waktu ne Allahu Akbar. Ndeq naraq leq tunu dalam angenne usolli fardhaz zuhur niki waktu dia mengucapkan kalimat Allahu Akbar, berarti dia belum berniat. Amun sebelumne niki waktu ne si ndeq neman takbir, bacen usolli fardhaz zuhri arba'a rakaatin. Ne teparan ye melapaskan niat. Berarti ndeq neman niki karena ingetan, niat nu ndeq ne pegawean lisan. Laguq sipe pegawean ape? Ate. Angkaq amun ne lisanne, amun ne bace doang laguq ndeq naraq ate, ndeq dalem atene, ndeq ne sah. Pade maraq beruq, Fatihah, Fatihah ni pegawean lisan. Ndeq ne bau hanya sekedar indeng isiq atene niki. Ya, ndeq ne bau, harus lisan yang punya perbuatan, maka ye si begawean niki, si bebace niki. Nah, lalu saq keterakhir niki, saq keempat, araq teparan rukun maknawi sin teparan. Mbe rukun maknawiyah niki? Niki adalah tartibne. Nah, yang pun menjadi ya 13 jen niki nah. Araq si mengatakan 14, mbe 14? Nuh, tamaqne leq tono tumakninah leq masing-masing rukun nike. Yang pun menjadi jumlah 14 niki. Nah, lalu masing-masing lekan rukun si beruq niki, ye bedoe syarat. Nah, ini syaratne si penting tetaoq niki nah. Nah, ngone rukun qauli ape niki nah? Pertama ngone ape? Takbiratul ihram. Nah, takbiratul ihram tiang pelungguh niki baruq ne sempurne amun ne memiliki 20 syarat niki nah. Pire syaratne? 20. Ya. Amun salah sopoq lekan 20 niki ndeq tegaweq waktu te takbiratul ihram, ndeqne sempurne takbiratul ihram tiang pelungguh. Mbe ye saq jari syaratne? Pertame no, ayyusmi'a nafsahu hurufaha. Harus tedenger hurup-hurup takbiratul ihram nike. Harus tedenger isiq diriqte mesaq. Ngumbe? Allahu Akbar. Ndeq tekanggo maraq beruq. Ya, hanya sekedar ngeruit bibir sementare ndeq naraq suare. Karena ingetan niki adalah qauli. Soalne lueq dengan, mohon maaf, begitu ne sampe sap. Araq siq kedengeran. Allah. Bagus, ini siq kedengeran. Laguq ndeq ne beleq laloq niki nah. Amun ndeq tejari imam. Ya, ni kalahang iye, kalahang imam siq iye niki. Ya. Oh, beleqan ongkat, ya takbir ni kance imam. Ya. Nah, lalu antakuna halatal qiyam fil fardhi. Pastikan takbiratul ihram te niki ye bacante pas waktute siq berdiri betul. Maknane napi? Ndeq tekanggo bace sebagian niki pas waktu nunduk. Noh, leq mbe koq ini nunduk niki leq takbiratul ihram? Noh, waktu tiang pelungguh niki siq masbuk. Waktu te masbuk kan, imam dite kenyengkene ruku. Takbir ite niki nah. Allahu Akbar ite. Langsung teruku. Kan biase umumne ite pire kali tetakbir niki amun tedait imam kenyengkene ruku. Sekali atau due kali tetakbir? Hah? Biase ngumbe nah? Amun tedait imam kenyengkene ruku. Terus ite dateng sap, baruq tedap mulai. Pire kali pelungguh takbir? Ya, apakah maraq niki entan pelungguh niki nah? Ya, usolli kan? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maraq nike atau Allahu Akbar. Terus ruku. Mbe niki? Siq mbe biase kadu tiang pelungguh niki? Hah? Saq kedue, berarti araq sekali. Nah, amun sekali kanggo ndeq? Kanggo. Laguq araq niki perhatian niki. Pastikan angkaqne ite sekali leq derike, maka niki harus niki tengah tesadar bahwa saat nu ite takbiratul ihram. Takbir penmulai nu. Soalne kan mun tiang pelungguh sami tidak masbuk, nengke pindah ite lekan berdiri tibaq ruku nu ape bacaante? Takbir kan aranne. Laguq ie teparan takbiratul intiqal. Antara takbiratul intiqal kance takbiratul ihram, patoh niki lapas yang digunakan. Takbiratul ihram baruq temulai, Allahu Akbar. Ya, walam yakul lahu kufuwan ahad. Misalnya ite akhir baca ayat niki. Ruku ite, Allahu Akbar. Patoh ine. Ya. Laguq niki hukumne bede. Amun takbiratul ihram itu rukun, amun takbir pindah lekan berdiri menuju ruku, ye teparan sunnah niki. Nangka mun ngeno, karena baruq tiang pelungguh sami niki araq sekali tetakbir, karena imam te ye ruku, amun ngeno teinget diriq te takbiratul ihram. Kance siq kedue ape? Pastikan bueang takbir te niki waktu te berdiri nu. Ya, karena ite baruq temulai berarti harus berdiri tegak langsung. Allahu Akbar. Baruq nunduk. Soalne mun takbiratul ihram kan ngumbe sambil tenunduk niki. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Misalnya terus baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Allah nu akbar wah nunduk ite. Nu amun takbiratul intiqal. Nah, amun takbiratul ihram, berarti amun tiang pelungguh sami suatu ketika menemukan imam dalam keadaan ruku, terus ite takbiratul ihram, ingetan. Harus tebuiang ye waktu berdiri betul. Nah. Allahu Akbar. Nah, baru ruku. Ndaq sambil Allahu Akbar terus langsung ruku. Dong ngumbe jadi salat ndeqne sah. Kembe napi ndeq sah? Karena ite meninggalkan rukun. Nggih. Jelas niki? Nu hati-hati niki, lueq dengan saq salaq niki. Begitu maraq seberuq ne dait imam kenyeke ne ruku langsung ne takbir Allahu Akbar. Laguq ie sambil ne nunduk akbar ne niki. Sementara syarat ne niki harus dibaca takbiratul ihram niki dalam keadaan berdiri. Betul. Nah, lalu an takuna bil arabiyah siq ketelu. Syarat lekan takbiratul ihram niki harus menggunakan bahasa Arab. Ndeq tekanggo kadu bahasa temesaq. Bahasa Indonesia. Ndaq lun, Allah Maha Besar. Nih. Malik leq deriki, ya. Ya. Leq, ya, Bagi Kembar, kampung dateng takbir ape no? Allah Maha Beleq. Ning malik ini. Ndeqne bau niki. Soalnya mohon maaf, kenapa harus tahu nih? Soalnya mangkin araq paham baru malik niki nah. Pahamne napi? Kanggo te solat kadu bahasa mesaq niki. Nih, dendeq pati niki. Dendeq ikuti niki. Memang bagus alasan, apa alasannya? Daripada te kadu bahasa Arab, laguq ndeq te tao kenene niki nih. Dong araqan te kadu bahasa temesaq lu tao te kenene niki nih. Ndeq nengeno, amun te memang ndeq te tao kenene, bebelajar, ye mule niki. Ye mpun tesuruh belajar, ndaq bares karena ndeq te tao artine, terus akhirne ubah te maraq beruq niki. Ya, langsung tengeno, Allah Maha Beleq niki nih. Ya. Ndeqne bau niki harus tetap Allahu Akbar. Jelas nggih? Nah, lalu siq keempat, at-tartib. Harus ne berurutan kalimat niki. Apa leq tono? Allah bejulu, lapas Allah beru akbar. Ndaq balik, laun akbar Allah niki nih. Nadah-nadah niki. Ya memang mun bahasa Indonesia, kan bahasa Indonesia niki nah ya. Allah Maha Besar. Kena ndeq no mun bahasa Indonesia? Kena. Yang Maha Besar itu adalah Allah. Kena ndeq? Kena masih amun bahasa Indonesia. Nah, laguq amun susunan Arab tetep harus kadu Allahu Akbar. Ndaq ngeno akbar Allah niki. Jelas niki? Nah, harus tetap, harus tertib niki berurutan. Nah, lalu an-nutqu bilafzil jalalah, niki kelima syarat takbiratul ihram. Pastikan tenutuk tegunaang lapas jalalah, lapas Allah niki. Ya, lapas Allah. Dendeq genti ie isiq sifat atau nama Allah saq lain niki. Kan lueq niki araq 99 nama, kan? Siq teparan Asmaul Husna niki. Ni kalu ndaq tekadu Ar-Rahmanu Akbar niki ni. Ya. Atau Ar-Rahimu Akbar. Memang pade tibaqne tulak. Allahu Akbar, apa artinya? Allah Maha Besar. Ar-Rahmanu Akbar, apa artinya? Yang Maha, Allah yang Maha Pengasih itu Maha Besar. Niki. Ar-Rahim, Allah Maha Penyayang itu adalah Akbar, Maha Besar. Laguq dendeq genti lapas Allah no isiq kalimat si lain. Walaupun nengne tulak tiba Allah Subhanahu wa Ta'ala kalimat tersebut niki. Tetap harus menggunakan lapas jalalah. Be lapas jalalah itu lapas Allah. Ya. Nah, begitu juga an-nutqu bilafzi akbar si keenem. Pastikan juga adeq tiang pelungguh sami niki melapaskan dengan kata akbar. Ndaq genti isiq Allahul A'zam. Padahal a'zam dengan akbar pade artine niki mirip. Akbar artinya maha besar, a'zam artinya maha agung, maha mulia, maha besar. Laguq harus tetap Allahu Akbar. Nah, lalu ya as-sabi, si ketujuh niki syarat takbiratul ihramne, adamu maddi hamzatil jalalah. Tidak memanjangkan hamzah jalalahne. Ndaq kadu Allahu Akbar. Allah. Nine. Dendeq, harus nekonteq lap hamzah nene. Allah. Dendeq, Allah. Karena amun tebeloang hamzah niki baris leq tun istifham jarine. Ya, mun leq dengan si girang belajar ilmu nahu, tono araq hamzah istifham. Ya. Ya. Apa artinya istifham nu? Beketuan jarine, apakah Allah Maha Besar? Ya, artinya mun tebaca Allah. Ndeqne kanggo belo, harus Allah. Ya, Allah. Allahu Akbar. Nah, as-samin, yang kedelapan, saminah, adamu maddi ba'i akbar. Tidak memanjangkan ba akbar. Ndaq bace Allahu Akbar. Akbar. Salaq nih. Si kenaq ngumbe? Allahu Akbar. Akbar. Dendeq kadu akbar. Ni kata akbar, amun tebeloang ye niki pelih artine. Amun akbar, konteq, ye artine maha besar. Laguq mun akbar, niki ini artinya ya darah haid niki. Angkaq amun tesambung, mohon maaf, amun beloang ye Allahu Akbar. Allah haid. Ni jari niki. Pelih, ya, salaq. Dan kata-kata niki ndeq tekanggo walaupun di luar solat. Kan araq, mohon maaf, dengan niki, ye rerengetan di anakne. Allahu Akbar. Ni. Ya pelih taoqne beloang niki. Amun pelungguh mele beloang, beloang leq lam naran. Allahu Akbar. Nganjeng kembeq nah. Hah? Oh, ainiyah. Nah. Oh, wow. Ah, jadi kembali. Nggih. Nggih, ya. Amun toq teberniat, berniat niki taoq niat, taoq niat, nggih. Taoq niat leq ate. Waktu niat, piran waktu ente berniat? Waktu ente berniat no pas lisante membaca lafaz Allahu Akbar. Lisante mengatakan a, wah leq dalam ate ente usolli. Ya, ingat aku solat. Ya, niat no. Karena secara niat no adalah qasdu syai' muqtarinan bi fi'lihi. Ite menyengaja suatu pegawean, leq mbe kesengajaan te no ie beriuk kance pegawean. Nggih? Nah, terus kanggo ndeq telapazan ie sebelum neno. Silaq, menurut sebagian pendapat ulama kanggo niki. Ya, untuk apa niki laguq? Adeqne terbantu niki atente isiq lisante. Bahasa lisan nu untuk tujuanne marbu untuk membantu bahasa ate niki. Ya, aran ya ite kadang solat ndeq te solat lekan solat niki. Laguq ite solat beruq lekan ape? Lekan pegawean. Wah tejeraq begawean, wah jeraq ngitung kepeng. Ye, ampoq tesolat. Angkaq ape? Amun ndeq teperhatiang, kadang-kadang ape? Kepeng no malik keringetan niki. Ndaq lun kepeng akbar niki. Telang, nangke ampoqne maraq si beruq ngambit, ye ancang-ancang. Jadi sine fokusan lah juluq perhatian. Usolli. Nah, insyaallah lun tebahas baris leq masalah leq rukun kolbine. Nah, yuk kembali niki maraq saq baruq, ya, tentang syarat lekan takbiratul ihram no. Harus niki syarat si kebaluq napi niki, ndeq tekanggo beloang ba akbarne niki. Nggih, ndeq tekanggo muni akbar. Ya, baik leq luar solat, lebih-lebih leq waktun te takbiratul ihram. Amun leq solat, ndeq nesah takbiratul ihram te. Amun tebeloang baqne niki. Amun ndeq nesah niki, ben ndeq nesah milu solat tiang pelungguh. Ya, laguq amun leq luar solat umbi, amun ie tebeloang ie niki, no mauq ite dose jadine niki. Ya, karena ndeq nie taoqne tebeloang niki. Ndaq maraq beruq, "Allahu Akbar." Ning, ya, salah niki. Ini araq ndeq girang rerengetan maraq do niki nah. Araq girang nggih. Neke-neke te istighfar wah mete girang niki. Ini. Engkah telaksana anu niki. Ini. Amun pelungguh mele, amun pelungguh rerengetan terus mele beloang leq lamne araq, "Allahu Akbar, angkat dia gawe." Sambil bekekek gini. Iya. Nah, jadi niki nggih. Ya. Nah, lalu saq kesiwaq atase adamu tasdidil ba. Jangan tasdidkan baqne. Dendeq laun bace Allahu Akbar. Ning nah. Maq dengan ngantok niki. Ya. Ya. Allahu Akbar. Ning nah. Salah, ya. Si kena apa, Bro? Akbar, ya. Allahu Akbar. Niki ini, ya. Nah, terus niki al-muwalat bainahuma. Harusne berturut-turut. Ya, amun tartib ngoneq berurutan. Lalu mun muwalat berturut langsung. Dendeqne sampe jauq tepisah ndaq. Allah Akbar. Ning nah. Harusne jelap. Allahu Akbar. Nu itu paran mualat niki. Adamu maddi alifil jalalah ziyadatan ala sab'i alifat. Nah, ngono juaq leq lapas jalalah niki araq alif. Mad de tono mad tabi'i niki. Ndaq ne belo laloq sampe lebih lekan pitu alif. Mbe pitu alif niki nah? Allahu Akbar. Dendeq ne terlalu belo melebihi lekan pitu alif. Malah no, ya amun dengan si girang ngaji tajwid jaq, paling ndeq kan mun mad tabi'i pire harokat niki? Araq due niki. Allahu Akbar. Lalu kan ngumbin tante berniat diginin malik niki. Angkaq niat no dendeq ejaq. Amun pelungguh ejaq sekeq-sekeq, aku sengaje solat fardu zohor empat rakaat, andang baret, nurut imam, fardu tunai karena Allah. Belo ini. Iya, empukne, ya sedepe jadi no. Takbir niki. Langsung wah ngah inget ite solat fardu zuhur, Allahu Akbar. Iya, wah, lu, ini. Pegawean ate ni atau ucapan ate nu iya lebih jelap dibandingkan ucapan lisan. Amun lisan nyebut, ya suwi ya niki nah. Ngumbe kabarne, Inaq Aminah, Inaq Khadijah, Inaq Laila, Inaq Fatimah, Inaq Maimunah niki ni. Maka apa? Amun sebut belo, laguq amun ingetan. Lapuq sehat ni. Sehat, wah terbayang lapuq ni. Ngono gambaran nike. Ni, lamun sebut-sebut malik. Inaq Aminah, Inaq Laila, Inaq Fatimah, Inaq Maimunah, lapuqne sehat. Belo. Lamun ngono, sehat niki ni. Wah, ingetne ya selapuq terbayang niki. Ya lebih cepet ya niki bahasa ateno dibandingkan bahasa lisan. Nah, terus malik saq ke-11, adamu maddi alifian alla yazida wawan bainahuma. Ndeq tekanggo niki romboq huruf wawu leq antara due lapas takbir beruqnu. Lapas Allah kance akbar. Dendeq teromboq siq wawu. Misal mun teromboq siq wawu mbe, Allahu Akbar. Niki. Maraq, mohon maaf kan, sering soalne kanak-kanak leq Idul Adha, waktu takbir, ape ongkatne niki? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya salah niki. Ndeq napoq Allahu Akbar. Laguq Allahu Akbar niki. Nggih? Ya, jadi ndeq kadu huruf wawu. Ya. Atau niki wawune wawu mate. Allahu Akbar. Niki. Hu, baris amun araq wawune tonoq lahwun, artine ape niki? Lale jadi artine niki. Allahu Akbar nih. Nah, lalu nih si ke-14 nih. Mura'atu hurufiha. Oh, si ke-13. Alla yazida wawan qoblal jalalah. Nah, ndeq kanggo teromboq, ya, huruf wawu sebelum jalalah. Ndeq ngono. Wallahu akbar. Wallahu akbar. Dendeq. Nah, terus malik niki mura'atu hurufiha, harus tepelihara huruf-hurufne. Ya, si baluq nggih. Allah, hamzahne, lamne, lamne niki kance ha. Terus malik niki hamzahne, kafne, bane kance ro. Harus niki Allahu Akbar. Dendeq telangan, soalne araq dengan Allah. Sepi akbar niki. Ya. Araq doang kadang-kadang niki. Ya. Allah. Niki. Atau mungkin roqne sekeq telaq. Allahu Akbar. Bah, niki. Ngantok dikit, tesemprak dikit. Maka salat harus semangat niki. Lah, bas ite ninte berhadapan kance Allah Taala niki. Harus tetigah niki, mule niki. Nah. Nike mun dateng presiden, pedem, kejep-kejep niki. Nah. Lah, nite ni berhadapan kance Allah Taala niki. Ya. Maka niki harus semangat niki. Ya. Harus napa? Terpelihara hurufne malik, endah ape arti terpelihara? Beruq, terpelihara ndaq biang telangan. Si kedue, dendeq gentiq, dendeq tuker. Mbe biase girang ne ketukeran niki nah. Hu kance ha. Allahu Akbar. Ning ning. Salah, niki. Ndeqne kadu Allahu Akbar. Laguq Allahu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dendeq Allahu Akbar. Hu, ning ning. Ha, ha ne tekan sugul lekan wasatul halqi. Amun ha. Laguq mun ha, ha leq lapas Allah ne niki leq aqsal halqi niki. Pangkal tenggorokante. Amun maraq basante leq tunggakne niki nah. Oh. Ya. Dendeq sampai Allahu Akbar. Salah niki, ya. Takbirne niki. Nah, lalu ayyadkhulal waqtu fil muaqqat niki. Si ke-15 syaratne takbiratul ihram niki harus tebace wah tame waktu. Jadi mohon maaf, maraq misal araq inaq-inaq si kelemaq-lemaq ning lalo meken. Ni apalagi ning lalo ni timaq peken selaq niki. Ndeqman terahim anu niki. Atau kenyengkene terahim niki, kenyengkene selawat no, ye tu ne takbir. Araq masan juaq kan baris mancan pemuk serekaat ngebang sie niki. Berarti niki takbirne ndeqne sah niki. Kenapa? Karena ndeqman araq waktu niki. Ya. Tunggu julu azan, ndaq berperasaan. Araq masan juaq, wah kene semendaq niki ni ne, baris mancan kumuk serekaat, tutuq seterahimne niki, azan sie niki ni. Kenapa si kesusune mele lemaq-lemaq aning peken niki? Padahal apa niki Rasul sallam bebase, "La takunanna," dendeq pade jari awwala man yadkhulul ya suq niki, yadkhulus suq. Ndaq jari dengan si paling pertame, ya, tame pasar, wa akhiru may yakhruju minhu, dan paling akhir dengan si sugul lekan peken niki. Ya. Abghadul bilad ilallah as-suq nina. Ahabbul bilad ya ilallah al masjid. Tempat si paling tesenengin si Allah Taala masjid. Sedangkan tempat si paling tebenci niki adalah peken niki, nah, niki. Angkaq nungun be, dendeq jari dengan si paling julu tame peken, terus paling mudi uleq lekan peken niki. Nun ndeqne bagus nu dengan paling lenge niki. Si paling bagus nu sai dengan si paling julu tame masjid dan paling mudi uleq lekan masjid. Kembeqne makat peken niki jari tempat yang abghad, yang kurang disenangi niki? Karena peken no tono lueq dengan nipu. Ya, lueq dengan saling akalan niki nah. Leq peken, malik leq peken niki lueq dengan lale. Dene, ya jarang wah singet tiba Allah ngono niki. Pokokne gaq ne kepeng doang, kance belanje doang inget niki. Ye masalah niki. Nah, mulu masjid jaq, ya, ye toq dengan zikir, toq dengan ibadah maraq niki, dengan solat, baca Al-Quran, yang pun menjadi tempat yang paling mulia. Nah, niki jadi ayyadkhulal waktu fil muaqqat. Nu wah pira nu? Wah ke-15 niki nah. Nah, tebuang atau sempite? Ya, masih ni, ya. Mungkin juluq nike, apa juluq masalah pelungguh mun maraq nike, ya. Ya, mungkin araq hal-hal si belum jelas. Ya, silaq. Kanggo juluq niki teberiuk saling ingat mengingatkan niki. Araq masalah, Bu? Hah? Kembeq lah. Ya. Ya, kemudian araq, telanjut juluq ngono. Ya. Au ni araq, au. Ni araq. Paham, nggih? Ya. Ya. Nah, as-sadis asyara, yang ke-16 niki, an taqtarina bin niat niki. Adeqne beriuk takbir te kance niatne niki. Ndaqne bejulu niat baruq takbir atau takbir baruq niat. Dendeq, laguq harusne bersamaan niki. Ya, Allah. Jadi lisante lapas Allah, bacene atinte langsung usolli. Atau tengah dirite solat fardu zuhur, fardu asar, fardu maghrib, fardu isya niki. Ya, usolli fardal isya, usolli fardal maghrib, usolli fardal subuh niki. Nah, lalu ya saq ke-17, as-sabi asyara ta'khiru takbiratil makmum an takbiratil imam. Bila tiang perlu berjamaah, pastikan harus takbir te niki suahanne si takbir imam. Ndaq bejulu imam ndeqman takbir, itu takbir niki. Ya harus ulang menengeno niki. Ini ya. Dene sah ya niki yang mun te solat berjamaah niki. Nah, lalu yang ke-18 adalah ayyakuna mustaqbilal qiblah. Pastikan saat tiang pelungguh sami niki membaca takbiratul ihram no, saat kita menghadap kiblat. Nah, lalu yang ke-19, alla yaqsida bitakbiri ghaira salat. Bahwa takbir niki semata-mata takbir salat. Soalnya lueq takbir niki nah. Patuh doang terus niki. Laguq aran macem, araq takbir azan. Mun takbir azan ben ini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Ya takbir azan araq. Dua kali ne tulang-ulang si dua niki. Nah, laguq amun takbir iqamat sekali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Nu takbir iqamat araq niki. Araq baruq takbiratul ihram. Nu si pertama niki, Allahu Akbar waktu ente salat. Araq takbiratul intiqal, nu waktu ente sepindah lekan berdiri tiba ruku, lekan tesid itidal tiba sujud, sujud tiba duduk antar sujud, nu pakai lapas takbir juga. Nah, menunggu be ingetan ngahang bahwa itu takbir tenu adalah takbir salat. Nah, lalu yang terakhir, yang ke-20 adalah ayyaqta'a hamzah akbar. Harus te menggunakan ya hamzah qat'i leq lapas akbar niki. Ya, Allahu Akbar ya. Ya, ya niki hamzah qat'i aran niki ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya. Ke niki amun wah lengkap si 20 syarat beruq nu, nah beruq niki ite masuk kategori takbir te sempurna. Laguq amun salah sopoq lekan syarat si 20 beruq nu ndeq telaksana saan te takbiratul ihram, maka niki takbiratul ihram te ndeqne sempurna, bahkan ini kadang ndeqne sah. Bamun ndeqne sah takbiratul ihram te, milu salat te milu ndeqne sah. Kamu ngono perlu hati-hati. Jelas nggih? Nah, nanu ya untuk syarat-syarat takbir. Nah, jemaah, terus rukun si kedua tentang rukun qauline adalah baca Fatihah. No baca Fatihah juga niki araq syarat-syaratne ya. Ya, pira syaratne? Paling ndeq 12 niki. Harus netama syarat si 12 nu. Amun ndeq neman gawe ndeqne sah Fatihah te niki. Nu kadang-kadang amun ndeq tuah aji atau mun ndeq tuah maraq niki saling ingetkan, ini kadang-kadang ampah ite niki. Ini lale ite. Padahal maraq sabab niki, ye niki suatu hal sebagai penentu niki nama dia. Jelas niki? Nah, araq hal, araq masalah? Nah, kemudian araq ite wah julu tentah nggih. Ya, baris amun terombok-rombok diri, ya nyempuah ya. Ndeq naraq tambah sekeq-sekeq laun. Nah, tiang simpulan, seleq antara si 20 nu, ne si fatal ingetan niki nah. Si fatal dan juga sering terjadi. Ye ne harus tehati-hati niki nah. Mbe no, nu si paling fatal, dendeq beluang baqne leq lapas no fatal niki nah, niki. Ini soal duit dengan akbar. Karena kebiasaan leq luar salat. Terus apa niki? Dendeq beluang hamzahne leq lapas ane, leq Allah niki. Karena baris berubah ye menjadi hamzah istifham niki. Nu salah nah niki. Nah, terus ngumbe malik niki, ya pelihara hurufne, jaga hurufne, ndak beng telang, kance ndak beng ketuker niki nah niki. Ndak beng ketuker niki. Ini ya, aran melihara ya. Araq dengan baca salat sunat ndeq ne baca Fatihah, bendeqne sah seniki. Ya, karena Fatihah nu hukumne rukun. Ya. Ya, ndeqne sah karena rukun niki. Walaupun ne salat sunat, ndak laun, aro macan juaq aku salat sunat, dendeq baca Fatihah niki. Ndeqne bau niki. Dakaq jaqne salat sunat tetep tono ye jadi rukun. Wajib dia harus dia baca, dia baca, dia sah niki. Nggih. Ya, amun ndeq naraq, karena waktu barangkali niki nama tiang, mudah-mudahan ya keikhlasan tiang pelungguh hadir di majelis ilmu niki tercatat sebagai amal soleh kita yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan ilmu yang kita dapatkan ilmu yang barokah yang akan bisa menjadikan ya ibadah tiang pelungguh sami menjadi lebih berkualitas malik. Mudah-mudahan selapuq ibadah siq wah gaweq te teterima isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang khilaf te, salaq te, mudah-mudahan adeqne teampun isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh tejadiang hamba-hambanya yang selalu istiqomah dalam ilmu, istiqomah dalam mengamalkan ilmu, dan nanti kita menjadi hamba-hambanya yang husnul khatimah. Bi asraril Fatihah. Bismillah.